Suv parkı, yunus balıqlarnıñ akvariumı, atlar teatrı, lunapark ve ekstrim eglenceler, bu er şey Zaporojye vilâyeti Kirilovka qasabasındadır. Mevsim devamında mında bir buçuq million insan raatlana. Azaq deñizniñ incisini jurnalistlerimiz kördi. İnsanlar er kün tañını qarşılamay, amma biz tenbelerden degilmiz. Saba saat dörtte turıp, yalığa keldik ve deñizniñ o bir tarafından kün doğuşınıñ şaatı oldıq. Unutılmaz manzara! Küneş doğuşını seyir etmek içün eñ güzel yer, Peresip beli. Faqat küneşniñ mında deñizge baqqanını körmek mümkün degil. Bu maqsat ile diger Fedotka beline baralar. Bu, Kirilovka hususiyetlerinden biri. Belniñ ekisini de bir taraftan deñiz, diger taraftan körfezler qaplap ala. Yani Peresipte küneş deñizden çıqa, amma oña dalmay. Fedotkada, aksine. Tañ ve batuvlar arasında Kirilovkada yapılacaq şey çoq. Meselâ, Ütlü körfezinde godanlardan zevq almağa mümkün. Kirilovkanıñ diqqatqa lâyıq şeylerinden biri, qırılğaç ağaç gemiçigi. Ütlü körfezinde yüre, raatlıcılarnı sayğa ketire. Anda olar zevq ile yalda ve fotosuretlerini çıqara. Pek çoq balıq bar edi, çeşit soy balıqları, em qızıl balıqlar da, mında qara havyar büyük miqdarda çıqarıla. Sovet planlı hocalığı yerli resurslarnı yoq etti, balıqnıñ qıymetli cınsı mında endi siyrek körüne. Amma er alda körfez ve deñizde suv mahlüqları em qaşıqquş, em insanlarğa yeterlidir. Eñ çoqu pelengas ve cıllar. Dmitriy sevimli sport çeşiti balıq avından zevq almaq içün Krivoy Rogdan keldi. Tünevin doquz balıqnı tuttım, birer kilolıq. Qavuramız, balıq şorbasını pişiremiz, qurutamız, er şey yapamız. Men şahsen özüm içün yal alam. Kirilovka 200 yıllıq qasabadır. Kurort tek yaqın zamanları faal sürette inkişaf etmege başladı. Yalığa şahsiy ticaretniñ kelmesinen musafirhane ve istiraat evleriniñ qurucılığı başlandı. Sırf malzemeni, esasen ağaçnı qullanalar. Mında raatlanıcılar içün kütükten divarlarnıñ sayısı yeterlidir. Er bir kottedjniñ öz raatlıq zonası bar. Mangal ve salınçaqlar ile. Mında ilk evelâ küçük balalar ile aileler kele. Balaçıqlar Azaq deñizde raat-raat yalday bile. Umumen ise, issi deñiz quvandırdı. Mında balalar içün keldik. Kirilovkada birinci kere raatlanamız. Bundan evel Qırımğa bara edik. Teessuratlar hoş. İnfrastruktura, fiyatlar pek kelişikli. Kiyevden keldim, mında paytahtta olğanından bayağı alçaq fiyatlar. Kurort infrastrukturası da mında yüksek seviyelidir, restoran, qavehane, ev yemekleri ile aşhaneler bar, uzun-uzun qum plâjları, suv parkı, yunus balıqlarınıñ akvariumı, ekstrim park ve atlar teatrı. Planlarda detsentralizatsiya çerçivesinde Atmanay ve Yefremovka köyleriniñ qoşuluvı. Bugün şu meselelerni tüşünemiz. Bu, mına, Atmanay zonası, yeşil turizmniñ inkişafı. Yefremov zonası aynı. Atmanay köyüniñ zengin tarihı bar, şunıñ içün anda buña başlağan aveskârlarnıñ endi bar olğanını bileymiz, olarğa qol tutarmız. Kirilovka tek ukrainler içün degil. Raatlıqnı mında çetel musafirleri de begene. Er yıl sayısı ep arta. Deñizcilerniñ aytqanı kibi, mında yalıñız kün batuvı içün kelmek kerek. O, iç bir vaqıt tekrarlanmay.